Kessú maiyafuaindottún cáhawot bicí táke, kessú morotfuaindottún cáhawot hom táke. Ar kessú morotfuain asé de cáhawot bicí, maiyafuattú hom, endilla ó. Toi étolla endilla ónor dara uggúa maiyafuare morotfuare neka óiye, mesal. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. وقدموا لأنفسكم، الآية. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. وبعد. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor izzotolla ek murubbi ólor dua, ar zoto gurubot añár boyan foóñsir, añí gunagaror lai dua gorór. Onorar dua loiyóre añí aram así. Allah tabarak wa taala onorare óite tamam imandar ókkolore hás gorí aram rakíbar lai dua gorír. Yar fore zaiyóre aijja onorar samne kessú dorkari hotá hoibálla bóliyóre házir óiyi. Adabe mubasharot. Ói kitabor modde 47 lombor fistár modde lekédde, kessú maiyafuaindottún cáhawot bicí táke, kessú morotfuaindottún cáhawot hom táke, ar kessú morotfuain asé de cáhawot bicí, maiyafuattú hom, endilla ó. Toi étolla endilla ónor dara uggúa maiyafuare morotfuare neka óiye, mesal, morotfuattú cáhawot hom, maiyafuattú cáhawot bicí. Yáto morotfuattú bicí, maiyafuattú hom. Zibáttu hom, cáhawot hom, híbattú ki gorá foribó de? Yíanor mutallek Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor hedayot óilde, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor amol óilde, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame gaar modde cókti baráiballa bóliyóre dud háito, modú háito, kéjur háito, oinno oinno fol folar ókkol háito, afel, angur, sef, otfai eniya, endilla faikor gusto, íinore háito. Ki no háito? Dabai no háito. Toi étolla ze maiyafua morotfuattún gaar modde komzuri asé, cáhawotor homi asé, gaar modde komzuri asé, toi híbar mutallek lekédde kitabor modde, hóde tuáñra cóktir dabai no háiba. Cóktir dabai ziín niki asé, íinar modde afin miyaiya táke, íinar modde bic miyaiya táke. Yíanolla bóliyóre ze maincé dabai háibo, cóktir dabai hát tákibo, manúic íba ak fis hom muddotor modde íba duniyaittún koboror modde foóñsibogói. Yíanolla bóliyóre onora cóktilla bóliyóre honó dabai estemal nogoríba. Cóktilla bóli estemal goríba de mokuwi geza. Mokuwi geza mani ze hána háile gaar modde cókti aiyé, ze nasta háile gaar modde cókti aiyé, endilla nasta háiba de, en hoódde kitabor modde. Adabe mubasharot 47 lombor fistár modde hotá yían boyan goijjé. Endilla dim háiba, endilla gustoré gúniyóre háiba, endilla modúr edde dud loiyóre miyaiyóre háiba, endilla faikor gusto háiba, endilla kurár gusto háiba, gúniyóre totor hári hom diyóre. Iín óilde cókti aiyé de cis. Etolla húlasa añí onoráre aziyar boyanottú yián buzáibálla saidde, misis yiánottún, ze honó maiyafua morotfuattú gaar maze cóktir maze cókti komzuri lagedde óile, foila cúrur maze bála hána ókkol háiba, bála nasta ókkol háiba, iín hoóde óile gaar maze cókti aái zaibói. Duanor cókti aiyé dé dabai, cókti aiyé dé ocút íin no háiba, íin hoóde óile tuáñre bicí nuksan goríbou, hom muddotor mazé tuáñre koboror mazé foóñsai dibou, en hoódde. Kiyá? Ziín naki cóktir dabai ókkol asé, íinor mazé bic miyai de, endilla nicá aiyé de, endilla ciz ókkol miyai de, en hoódde. Toi bic miyai de dóile, toi bic miyai de dabai gúa aijja háile, foóri háile, toccúi háile, yá toccúi háile, lasor mazé zaiyóre tuáñre be nuksan goríyore, tuáñre koboror mazé loizaibóu goi, en hoódde. Ei hísafe hás gorí dhaktor loi tojuruba gorá sára, dhaktor loi óre hotá hoó sára, dhaktore gaa lou hoddúr asé hoddúr nái forikká gorá sára, honódin añára honó cóktir dabai no háiyum, oinno yó honó dabai no háiyum. Zeilla niki bái uggúa uottú fusár goijjé, endilla honó dabai, ze dabai háile deri foijjonto zorurot fura gorí fare, endilla honó dabai añára no háiyum, íin añárálla bóli nuksan baade, íin añárálla bóli ki no óibo, faida no óibo. Lager de tuáñttú faida óibo fán. Íba tuáñre hoddúr nuksan gorér yían, tuñí nize ót faiba, éilla hoddin hái sailé. Allah añára beggúnore e hedayot mutabek solit faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Yar fore zaiyóre Mishkat Shorif Sanir maze asé, duwá baleg morotfua ya duwá baleg maiyafua ek bicánar maze súannan ki jayez ki najayez? Juwab óilde, duwá baleg maiyafua ya duwá baleg morotfua ek bicánar maze no súibar, gúm no zaibálla Allar nobi huzure pak sallallahu alaihi wasallam mana goijjé. Hóde kiyá, duwá morotfua zodi ek bicánar maze gúm zade óile, hítarare cóitane e Lut alaihis salamor ziyán koum ókkolor ham accíl, morotfuainde morotfuainde zorurot fura goittó, ítara ham yíanor maze bazit fare. Yíanolla huzure pak sallallahu alaihi wasallame duwá morotfuare ek bicánot, ek cárar maze, ek hombolor maze no táito hoiyé. Héndilla duwá maiyafuaré yó ek bicánot, ek cárat, ek kombolor maze no táito hoiyé. Dorhar foille ítara dinuwá cúddor bóin ók, ítara dinuwá cúddor bái ók. Kiyá tarár maze cóitan asé, tarare cóitane borbadir maze félai dibo hoódde. Hotá fene diya. Héndilla hoór na ze halotor maze uggúa maiyafuare uggúa maiyafuar, uggúa maiyafuaye ar uggúa maiyafuar gaa dóron. Dóro mesal maiyafua uggúa sínar maze hoór nái. Ar uggúa maiyafuaye maiyafua íbar sínare dóron. Yíanoré ki goijjé, Allar nobiye mana goijjé. Héndilla Abu Said Khudri radiyallahu taala anhur rewayat asé Mishkator maze. Honó uggúa morotfuaye honó uggúa morotfuare lenda funda no saibó. Héndilla honó uggúa maiyafuaye honó uggúa maiyafuare hoór kúliyóre no saibó. Héndilla duwá morotfua, duwá maiyafua ek bicánar maze no táibo. En hoiyóre Allar nobir ki asé, hádis asé. Ei hísafe añára e mutabek ki goríyum, amol goríyum. Riyadus Salihinor maze yíano asé de, tuáñrttú fuain sairজন fañsজন asé, 10 bosór ói giyé goi de óile, ítarare bisán síra gorí rakó, hádisor maze yían asé. Tuáñrttú 10 bosór bárai giyé de óile, maiyafuain morotfuain dui sairজন asé de óile, maiyafuaindor zagat maiyafuain, morotfuaindor zagat morotfuain. Éndilla gorí rakíba, maiyafuain morotfuain 10 bosór bárai giyé de óile, maze no rakíba. Hóde kiyá, yíanor dára yó kisím be kisímor fitna ókkol tarare cóitane kisím be kisímor borbadir maze, hórabor maze bazai di félaibo. Bosór óiye de óile bisán síra goró, fuaindóre en asé. Añárar bicí bicí manúic ókkol asé, beyelom manúic ókkol, 10 bosór no baleg ówa foijjonto maiyafuain morotfuain bái boin, ítara bái boin en hoiyóre ek bicánor maze raké. Kintu córiyotor maze yían mana. 10 bosór óiye de óile maiyafuain morotfuain ókkolore bisán síra gorí dilo, maiyafuain ek bicánot tákibo, báiyain ek bicánot tákibo, bóinain ókkol ek bicánot tákibo. Amotto baleg ói giyé de óile, zar zar cára talla talla síra. Maiyafua morotfuain baleg ói giyé de óile, Étor maze sen taratari sila sila gorí don, yián óilde betor. Atfa ene diya, etolla añára e mutabek ki goríyum, amol goríyum. Hás goríbo óilde fitinar dour, doure fiton, fitonor zomana. Mobail ókkol bair óiye, mobailor maze kisim kisimor hóraf hóraf ciz ókkol añárar fuain sár dekér. Bas maincé fuaindóre mobail ókkol kini der. Juan juan zerfuain ókkolóre mobail estemal gorattú norukér. Ítara alga morotfuain ókkol kintu sár. Etolla inor dara endilla maiyafuain ókkol, juan juan maiyafuain ókkol fúañti táke dóile, juan juan morotfuain ókkol ek bicánar maze táke dóile, ítara kisim kisimor fitinar maze, musibotor maze, gunar maze bazi zabogói. Toi etolla ei hísafe Huzure Pak sallallahu alaihi wasallame hádisor maze mana goijjé de, duwá morotfua ek bicánar maze no tákibo, duwá maiyafua ek bicánar maze no tákibo. En hoiyére mana goijjé. Endilla 10 bosór ói baade yó ek góror maze bái boinaindóre ek bicánar maze no rakíbo, sila sila gorí rakíbo, en hoiyére hádisor maze hoiyé, añára yó e mutabek amol goríyum. Allah añára beggúnore e mutabek amol gorí faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Hiyar fore zaiyóre ze maiyafuain ókkol mace mace gusólor ítarar mutallek kessú dorhari hotá. Ek lomborot ze maiyafuain niki gusól óibo, macik októ íbar maze hóde maiyafua íbattún sórot háwa, thánda batac, thánda fanittún basa foribó. Lazzatun Nisa ói kitabor 45 lombor sófar maze lekédde, dhaktor ilain boyan gorédde, ze maiyafua gusól óibo, maiyafua híba thánda háwa no háibo, thánda batacor maze no tíyaibo, no boibo. Dui lomboror maze zaiyóre sáñte sáñte sórot faní, bicí thánda faní estemal no goríbo. Hóde goré de óile maiyafua híbattún biyaram óibar ehtemal asé, gaa zor aibar ehtemal asé, en hoódde. Hiyar fore zaiyóre dui lomboror maze maiyafua gusól óde óile íbattún sáf sutára toón foribó. Hoor suororé dhak bóribar age kúli felón foribó. Táittún hoor suorottú bañc no uçíbar age kúli felón foribó. Hóde kessú maiyafuain asé de guñça háfta thiya hoor híin loi táa zagói ar hoor no bodole. Hóde yían óilde nafosón, yían bála no. Gusól óile yó maiyafuattún gaaré yó sáf sutára raká foribó, hoor suoró sáf sutára raká foribó. Tin lombor maze zaiyóre lekédde, hóde din híinor maze maiyafuainde gusól hom goríbo. Oinno dinor maze zeilla niki fottí din fottí din gusól goré, gaar thándalla, gaar aramolla, ítara fottí din gusól no goríbo, gusól hom goríbo. Sair lomboror maze lekédde, ze hánaye gaaré norom gorí fele, héndilla hána no háibo. Ó geza, ze geza, ze nasta, ze hána háile gaa norom ói zagói, nize baze ótfa gaar maze komzuri aizar goi de yían. Endilla ze hána ókkol asé, hóde endilla hánattún maiyafua íba basibó. Fañs lomboror maze mehennoti ham no goríbo. Mane beci tokolif óde endilla ham maiyafuaye no goríbo, macik óiye de abastar maze, gusól óiye de halotor maze. Kiyá? Gusól óiye de októr maze maiyafuaindor gaa norom táke. Hé októr maze maiyafua íbaye bor ham goródde óile, ói amottú kore hunjari mace mac aiyé de endilla biyaram ói zabogói. Lobon gorí no faribó, lobon gorí no faribó. Yíanolla Macík óde ottó íbar mazé maiyafuain ókkole bór ham nogoríbou, góror mazé fatol ham goríbou de. Só lomboror mazé maiyafua morotfua zururot fura nogoríbou. Córiyot hísafe toó zururot fura gorón háram. Zeén yar age boyan gorá giyíl. Maiyafua gusól óiye dé óile, íba gusólttu fak ówa foijjonto íba loi zururot fura gorón háram. 2 fara 14 fíctha ayat loiyóre onoráre hoó giyé. Bólke hoó de októ íbar mazé maiyafua morotfua bisánot dó síra gorí tákon yían bála, dhakthori zani madíri. Córiyot hísafe maiyafua morotfua, maiyafua macík óile yó ek bisánot tái faribóu, gaat bazi farer, yían jayes. Kintu dhakthori zani lekédde, hóde maiyafua loiyóre morotfuar síra óiyore tákon, yían íballa bóliyore beétor bála. Kiyá? Dháke tákile cóitane íbaré éilla gusól óiye dé ottór mazé yó maiyafua loi zururot fura goríbolla mojbur goríyoré háramor mazé bazá dibou. Yíanollá. Te hé ottó íbar mazé zodi zururot fura gorédde óile córiyot hísafe toó háram de háram. Maiyafua morotfuattú kisím bo kisímor biyaram ókkol óiba de yíanoró bicí bicí ehétemal asé. Ziín yar age onoráre boyan gorá giyé. Ei hísafe hás gorí e hotá iínoré yó añárar maa boinainde fúniyoré amól goríba bóli acá ummed gorí, zeéne gaa mazé sehéte de aram táke dé óile, cóuharor hók ada gorí faribá, fuainzaindor hók ada gorí faribá, Allar ebadot gorít faribá. Allah onorá añára beggúnoré e mutabek amól gorít faribálla, háizor ottór mazé, gusólor ottór mazé maiyafuain ókkolottu duré tákit faribálla Allah añára morotfuain ókkolore toufik dan gorouk. Ze hotágin boyan gorá giyé mutabek añára beggúnoré solit faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.